Uniform nga pagsunundan sa mga nag-abot sa Bacolod-Silay Airport, ginapatuman na libreng rapid antigen test o kung RAT, limitado lang sa mga inbound passengers sa airport. Yaring balita nga itong gintutukan. February 1, nag-umpisa na ang pagpatuman sa pagsunundan sa Negros Occidental Provincial Government kag Bacolod City LGU sa mga nag-abot sa Bacolod-Silay Airport. Sa baylo negative RT-PCR test result, 48-hour non-reactive rapid antigen test result na lang ang kinahanglan ipresenta. Apang sa mga gusto makatipid, libreng RAT pag-abot sa airport. Ining inisyatibo sa probinsya sa mga nagapang-hakroy ng residente dala sa nagamahal nga travel expenses. We will agree to the rapid antigen test provided that it is done in a legitimate laboratory. Before the meeting, our idea actually that whatever we agree on will be applicable February. It can be very fluid, no? It can change anytime, no? Especially if the National IATF will also apply it, no, with the local travels natin. Sa bahay naman sa Bacolod City LGU, pati gayunon ang random confirmatory rapid antigen test sa mga puerto kag sa Bacolod-Silay Airport. Agud masigurado nga authentic ang results sa ginapresenta sa mga pasahero. Ini ang pangaman sa Bacolod DOC matapos makapila na kabeses nga may nadakpan nga nagapeke sa ila RT-PCR test kag vaccination cards. So as we have mentioned, there are so many passengers who are right now experiencing having to rebook their flights because the results of their RT-PCR tests have not come out in time for their scheduled travel. Sa pinakauling reports ng DOH-6, nagsipa na sa 224% ang ginsaka nga kasos ng COVID-19 sa Negros Occidental. Samtang 234% naman sa Bacolod City sa sulod sa duha ka semana. Gikan critical risk na in high risk na lang ang transmission rate sa syudad kag probinsya. Apisar sini, nagapabilin yung manubong utilization rate sa mga ospital bangod sa ginapatuman ni home quarantine kag dugang nga quarantine facilities. Masobra naman sa 129% ng target population sa Bacolod City ang nabakunahan na. Habang sa Negros Occidental, malapit 60% pa lang ang nabakunahan. Opo, Kirinal Castillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.